Hi kan siizung in kan naule caah mi dam lo siizung i piannak caah tiin program ambulance cawknak caah timi rak thawhmi kan mipi hna nan cungah tampi ka lawm. Hi nan thawhmi hi kan chim tawnmi kannih cu mipi dothlennak tiin atu ah hrim a tlaimi kan si i mipi nih dirkamh i mipi dothlennak kan timi a muru cu atu ah nihin ah a hramthawk i a dong tiang kan sining vialte in na kan zohkhenhmi hi a si i hi cungah hin kan i lawm, kan lung a tho. Hi mipi dothlennak hi a lak in siter loin a dong tiang hmunkhat te kan kalpi lai kan timi bia kan i kammi, bia nan i kammi a si i nan cungah tampi ka lawm. Ram le miphun caah nunnak a pekmi kan nau kan fale nusal ṭha pasal ṭha hna sapiket a sang bik upatnak ka pek hna. Ram le miphun caah tiin Pathian nih pekmi pung cheukhat ram le miphun caah hlutmi kan nau kan fale hna cungah siseh, kan mipi hna cungah siseh, tampi upatnak ka pek hna. Hi bantuk nusal ṭha, pasal ṭha a kan hrinpiaktu nu le pa nan cungah tampi ka lawm timi chim a hmasa bik ah chim ka duh. Hi atu ah 2025 January in nihin tiang i ral kan donak ah atu ah kannih Chinland chungah hi a bikin Tidim, Falam, Thantlang i ral kan donak ah ralhrang a nung in kanmah sinah a rami hi pakul an si i hriamnam hi 15 hrawng 15 kan ngah. Cucu kannih CNA siseh tu Chinram cozah ralkap kan timi pawl sinah cuzat cu kan ngah khawh. Cun Kalekabaw Valley ah atu ah ral kan donak ah hin hriam kan ngahmi hi 56 kan ngah khawh. Ral hi ayashi he an nung he kan tlaihmi hi pahra reng lo an si. A detail in a thimi hi cu kan theih khawh lo i a thimi zong hi an tam. Cu hmun ah vanlawng hi 200 hrawng voi 200 hrawng a ra i cu kar ah cun Pathian nih a kan khamh i hmapu thi le hlom timi hi tlawmte lawng kan si. Cucu Pathian nih kan dirpi, mipi nih ti le rawl thlawbul zei vialte a kan zohkhenhnak a si i cucu atu ah hika lei kan nih CNA le CDF rianṭi hna nih ral kan donak a si i cucu hi thla hnih chung thla hnih hlei chung ral kan donak a si i khakha kan mipi sinah chim ka duhmi cu cheukhat nih ral an do lo an um sawsawh e ti bantuk kha bia hman lo hi nan zumh sual lo nakhnga chim kan duh hna. Atu zong ah hi hmun ah tu ka chimmi pawl hmun ah Tidim peng siseh khi Kalekabaw lei ah siseh khi kalei a Semiao chaklei kan unau hna lei silong ah raldonak hmun ah hin ral kan do thluahmah. Kanmah lawng si lo, a dang hriamtlai bu kan hawile pawl he tiin khan ral a doṭimi kan ngeihchiat chawva na kan pekmi chungin a si khawh tawk in ral kan do thluahmah. Ral kan do tikah hin kannih cu kan Chin miphun Kawlram chungah tlawm bik kan si. Kan ralkap zong midang bantuk in cun kan tam lai lo. Kan hriam zong cutluk a tam lai lo. Cucaah kannih hi cu hriam kan ngeimi a minung thazaang kan zoh i cuticun strategy kan suai i kan thluak i ṭha tein tuaktan in ral a domi kan si. Midang hna cuzat an vei khawh, cucu an ti khawh timi si loin kan ngaihchiatnak, kan thazaang hi i zoh i atu ah strategy ngei tein ṭha tein tuaktan i ral a domi kan si. Teinak hi kan hmuh thluahmah. Ralhrang lei zong cu Thonghnih kum 25 hnu in khathlan pi in Pyithusit an timi cun Pyusawṭhi an timi pawl ram chungah minung an tlaihmi khan an theih ko lai. Khating khan a minung thazaang hi an vung i hrilh ṭhan ve ko nain an thazaang hi taiji khaiji timi hi an ngei lem lo. Asinain a cunglei ral tu hi an vung thawn ngai. Darung ti bantuk cu setat le thi an timi pawl ti bantuk vanlawng hei ti bantuk pawl hi hi ka lei hi aa bochan deuhmi si i ralhrang hi a cunglei ral hi a vung fak deuh kha kha thazaang kum li chung an rak i hrilh ṭhanmi an rak hrinh ṭhan i an rak i tuahtanmi a si i atu hi cuticun a kan hman piak hnawh ṭhan ko nain hihi cu a tanglei ral i an thinlung ṭaiji khaiji timi an thinlung a thawn lo ahcun khakha cu zeitik hmanh ah vanlawng zong an ngei peng lai lo, drone zong an ngei peng lai lo, a zei vialte hi chaw le va si i Cu hnu ah kan ralkap a kan vengtu, ei le din a kan pektu mipi a ngei ve lo kan ti lai. Kannih cu mipi kan ngei i khatin kan mipi thazaang he ral kan do caah nihin tiang ah ralhrang kan do khawhnak, kan tei thluahmah khawhnak a si ti kha kan mipi nih nan i fiang din ah a thar in chim ṭhan kan duh hna. Ral lei le hi kan nih mipi thihruainak lei le mipi zohkhenhnak mipi zohkhenhnak he raldo he kan liang ah rian hi pahnih kan i khinh i rian a ṭuanmi kan si. Cucaah kan mipi vialte atu kan chim bantukin a kan zohkhentu Ka kip i kan zaw kan fah maw, kan fa maw, thla kan campiaktu nan si. Atu zong kan nih lei nih kan ralkap pawl i zohkhenhnak tiin atu ah tuah lo nga lo, ral do lo nga lo, hriamtlai timi hi cu ralkap A zeizong vialte le cu hnu ah an nupi fa vialte le zohkhenh piak hi a si.